Asante. Edward Mugaka no mwanafunzi, Edward Mugaka no muibori. Okore school. Yeah, ano okore school. Wote mwanafunzi. Wana wero muibori. Mbono wakorete form 4. Yeah. Karibu sana. Asante. Na kiamate mwalengi. Okay, mnamenge challenging lakini. Na kioroche A plain or say A plus. Mimi kubekera aba kindi ambekere nga C plus abu. Nakarache bia. Awakarache bia. Karibu sana. Asante. Edward Mugaka mbia muna soko ikamenya Ndizi TV. Asante. Eri ndo totebi na oborori bwa oborori obo. Testimony yawe nererie abande mpaka ntikumanya Edward Mugaka oyo. Edward Mugaka oyo kajiarwete twamanyira nsemo yaye. Bono masa yemo. Edward Mugaka. Oborori bwa oborori obo. Which is your testimony? Nkiekoro jota ite gukwanera. No bwate testimony. Yeah. Kwa rura atambe. Na rura atambe. Atambo rochi. Yeah. Kolenda higase kwa rura nkai. Tomanyango. Oborori bwa oborori. Okay, oborori bwa ni goro yoborogi. Ande no na rure. Na torekerete. Na osweka ni saime. Excuse me. Igoro yoborogi. Igoro yoborogi. Oborogi. Yeah, oborogi. Witchcraft. Yeah. Nki oborogi bwa gora. Oborogi no na ringe me se kundi ekyo. Ekenaranga bintu mbera buya. Karatiga. Kwarengi gukundi kwarengo morogi. Na rengo morogi. Nka yoboire. Chaka ngo nka yoboire. Okay, ngiboire bo machoke. Asa kuetuki. No ngiboire. Ya habnonga. No so metabu. Abana balenga muri mine family ino. Ndo tora abana abamura batatu abaseka babere. Batore batano. Komentana abebori. Twabera abantu 7. Yeah. Okaso school arai. Ngase school tuke primary. Ngasoma ngakora primary. Ngachoni zuko ngomoteribe. Ngarororo. Naita ni siku nyingi. Ngasoma kunyataro. Ngaja biyonge. Ngakora bogira mate. Yeah. Ingere nsemo yoborori. Okay, asense moyo borogi mno gotora kwa no kware arinka tante kwa tande ngaborogi mbaro igo umonta ancha tanja okane tokana oitabe toitaba oborogi mboro o ancha to ancha okane tokana aborogi mbaro no borogi mboro no borogi mboro tane kari yanga mangana kinde nkari nimbwata magokoro lakini yotari omwiburi otata lakini obwense amungo kama magokoro nanjete kwenda ni friend yana yarenge sana omungu no metange na sino ani mintense amo no mungu na twanjanere sana oyorenge angana inche ngana naringe mwaye na bero twaragera na ira nankanara lakini bona getukori tukeri muyaika okundangeria honte mucho koro nchwangora no sego bungo nasikira nyomba chenge sama isambiri umungu na akorangiro chumwaye na samenyete nigameta matoke merebwe ke bitume merebwe ke nyomba ke teyeri nene la kemete rebweka mwaka ndiga kwete anda bato mono yomweka umungu no yabwatu mwana yomo umugako ni gakwete akokorangiro chumwaye akano jumwaye uchukumurusirike bungo asikire nyomba elimbo tuko kunaika akantenga gwete tirisa oswe nyomba wite bnanga kote mno kwenda pako ikirike bungo asikire umuraria ekero na aswa nyomba na etete sana aswa nyomba nyomba ino asti manjarengo biro umbia rengo tanjarengo asengu tacha uchima ngutacha iminde ebitoto ngene mito ngutacha igoro kwenda kaigwa tire to gaswa nyomba tirisa itisangi tire ngaswa nyomba umurusiri umuntu neke bungo akoteresa neke bungo asikire asengu tara igesunda tindo ya asengu eta nchikore sengu bwate nyasi aburite agire sengu tacha ngene mito ngutacha ibinde ebitoto paka ngandanga kirike bungu keria kune kirike bungu ngama komoyari aso murangu uri chabikurume ngam ekwende sana asosi yakoboko ngamoyari uchisiko umurango boicho morenge kuna maujisa kama gombona ki akaguru murango kama gombona ki kware kendi kama dana nkorra kendi akina atachire minte bitoto nyomba tina bintu ki akamande to basa karaki to basa kukwana to basa tebionde aste mina akorangiro kuroro ajde minga kandanguro mung nono nare moyo togandere kona muy kagore kubonga te pasate monto nkagendanga ngaswa nyomba nkaragera ngaswa nkarara obutuko buko bwate mambiae kindaire burere butuko
nkanyonga jutabuka nkanyora umurango ugore wasi kore ira sesega yawo ukavuka nyora umurango uri wasi nyo murango uri wasi hinko ebona ki akeno murango nje mbwe kanasika nakina ndeye kirapa kutoka wasi hingo chukurushu burangiti asobusiga bona mbika samali koga inkaranga na maiso yeke businarara ninge ntugite nini buno mute asense moyege tanda ukarokoro rekimoni hingo chukumate simi na bwate simi hingo chukumate simi inkaranga ni kebusin ne nyimbo na bite nini ringira sira ngore inde class na ringe 2013 class 7 2013 yeah eke busika na kitene ina eke bigita maguru urigora magara amotu kebigite burigoro bono inkwe na kiyekera paka byatoka umurango uri wasi ngo chikuimuka ngo ta chance na nata chance eke busika gatanga na osoka inyimbe gatanga bono nje nkabibwati bono agenda nabonchite go paka ngai karuche eke busika gotara inyimbe abagaga bagotara inyimbe gotara guchiari inyimbe gotara guchiari mbuobo eti amangana na yeke no rokwana amangana na yeke no murani gokwana ekera ngotara guchiari obongo bana boronga ki esinguchi na bonduchi lakini munubu okwana timbwati ekemoni getanga ogo bwatu kurumaiga inyimbe no ikobwa erumega nanyigo nyibwati kurumega kuna iko murari sanga byarenge ga onyokoro china no manye chinsi ekena agetie simieria ekena muregete charenge saa 7 ya butuko kemoni giatanganire nyimbo ya china nko bunyu bwati kurumega kuna ika kebyatangana tuikeroje egento natanga kora magokoro nena tanga kora magokoro mubulyo magokoro no ibono ngenje na dure nyomba okay umuntu uri ukurangire tuko chimwaye uzi gereka bungo nyomba waikire roje nande kwa mororero na mororero kuna ika ngabe biganda paka gati umusangire kano ndenga bagina abange bari ukaraba abantu okanyora abantu baisranste umusangire kana roje lakini bona asinguyeta there is entrance inguyetera paka nkire gati yari kuna ikoro muraria ngaya maokro noare maondenga muchoko to basakobo inchi karansa mana inchi akama ya kongi giteni kibata kiriya magora tatu kiriya bakoro kiriya tiga kenga bune nguruiga na karore ngai karansa ari gora nanje ngai karansa sa akama gontebi ntakiti tukwigirie gasia yokore gasia yoborogi okora mana intwe nena nyorto muno kwana no magukuru ngiki wankorera na kinandi kira pako okonge binte akamago ante nabo yikira rangaki nunya tokore gasia mana moraria tingange tiko simbingeti nkara abantu na abange ntebe na abange bare tunya go bisa le nanda tengene kira abantu na kiabaro gimbara no baro gimboro kuna koritukirio magokaraga magante mambi ngoyo tore soesi tojite nkuige no korobara gyo aiga so be ki rojan ki ogoro oisaranse sembe ki rojan ngoro to gasana magokora nsemo inkaranste ke tenieke mago kananste ga abantu basara ondetia montrare kwa maeta sike kundi ekyo sengo mungino be kwa maeta magakora omuroche nabanta bari nsema nimbaroche bake nimba maete nabantu kwa bere gokorre kenyoro nante nabera korre kenyoro togotana barobo togora na barobo togamba na barobo turagendera ngochanda zore kuyekira igo makama denga bona sine kire tukwigirio oborogi obo okore gasia mona intwe umuntu no yogotebiri akwegirio oborogi ya oganja nkanja konanjo muraria tukujika saa 10 cha mambi bakangani nyomba nkarara konarara mamuko muke mamuko mbona ki Edward na kwanyo kumuka gotana nega sotaraenda kama mama ya yangarteki indosete lakini ngobo kandi nanya kubuka late kurungi bro sen kore kore gasiane lakini nani mama ito na kile kwanyo kubuka ya kama te ngobuka ndosete tema denga kisinare ngibotuko ibina kore so ibina kora ngi wa kore tua azin egana sinaro ja dingora irikende igento bantebe tengo ngiri bari ngabona bakora na bagunyu no makora guncho ko benyangau nari na igoro onde tanka
Umuntu yakauncho kakabenya ngau. Enya ngau bori ya yene ngau yene gine gesonga bana wakwana. Ikakoleta paka sino. Ikandeta paka anka. Ngaswa nyomba saa 10. Wana ngau eri ngani gatate nsini nikakwa ikolina. Anya nene. Nene no murari. Ukaikaransa iguru. Ngaikaransa iguru, ngaikanga saa 10 chamambi. Ngaswa borere. Erugete oseminyo getense para. Egento gikuruka uno rutero rokwiruka. Rutero? Na rokwiruka iguru. Lakini nyawe ko minyoka para. Rutero abantu bakwera. Rokwera bari iguru. Ngokorore gazi yo boro. Esa nari ndege. Lakini ndiri kutachansi. Mangana ali ndera kale. Monchu murigereria mangana ali bono ndera kale. Ne enya ngagwe ko imukia eyo ro mungno yo. Ya. Paka aliase pakanga. Asisega yawe. Asisega yani. Ngaswanyo. Okanyoro murango bado no iwero socieki. Murango kera ko soka. Kera kwa ndi mission. Akera na murango na wa soka. Mission. Murango na wa soka. Manguru go siemwa. Oyisieka. Okosiema. Onyo siema iga. Okoyoraga iga. Okoyoraga iga. Okono kogosiema. Ye, oigoka. Ande kwayoraga oyisieka. Togenda kwiranire nyumba. Mamu muno gokire mambia. Okuburi na kikwanyu rudu ali kuboka. Okamatebya ora. Namadenda setera kiringo bokande. Akande mirimo. Kuna aboka umunguna ndagacha mugaso. Akamakomboriga mochoko. Mama mino kubori kendi. Ngabate umboriri lakini ndina mateke kandrete. Akamakonte to basa ukwana obuno bobisi boito njama naye. Moraria ekene nkara ebinte bingi mitanya gasoma bwana. Obutuku obu nande mwa okaraga chape komanyana bona. Otuko bona litikeria kabere. Mugasonkwa buko kare gasi ya una butambi koiranire sega korara. Na irane korara. Ma okuraga acha. Unacha obutuku bona yetena ebwe komanyana uchite. Akama kondangira ko nyomba. Nandangiri ngubo monyoma ngo. Akorangire tali Edward yose nakira okoranga. Akondangire Edward. Tosoke. Na sokete nganenya ngawiri gesiri. No gosoigo no ikaroje. Kutu igitega oitugiria kabane asa 50. Ama igani 50 bachikongigira nango koroboragyo. Kuna iko ritangani bagantebi iguto kubeke sanduki ime. Morari itaitotegere. Nabantu bandigite bonsi. Wakambike sanduki ma, sanduki niyo yarenge nene na ande nene mogo tu sana. Ngama odenga ogosoma for 30 minutes murigerani chikoero manya gosoka. Ekwende ntangane kareki. Ere. Okabiko sanduki? Ngabiko sanduki. 30 minutes chikaera. Kochiera ngosoka moraria isiko ga sanduki bugeka ebusi byare gotenga bugika byatenga bita byare goita bugika bono ngachikubona ki magukuru njike mwankorera na kwa no muntu byukabura bagantebi tokonde step ya kabiri no karaki no guyonchoka obegetugi ayebono umuntu ole moyo bigetugi mbegetugi ngamatenge iteko te kwa tinkonyara kwa bagetugi na inko begetugi ngamatenge gente ngano njo kembe kama gondeka wasinyirwe ekyo ntege toncho ko benya ngau obeke busi obesese obeke tabaramato ebintu bine kama tese binte bine ndatembe bintu tato byoka ntege tembe sese mbeke busi mbenenya ngau ngatiga tabaramato ngiye to gajore bitu ekintu kyandanga ndio bitatu mbeke busi mbese sembenya ngau asenko mnyoka kindoche kuyekiro murarigo bagantebe yerire bakama gontonge yokuba esindani yagwatana na mariogo yabwate kubantonka ono bandenge yitwa gutunga inene kirigento nene goncho ko benyu nutakete kuyekirabu iyakabere yerire bagante ya gatatu niyo gutarura mutu ubege mutu yonsa amokarega mogora kabaigoro ugutara gucia no nyimbo iyo maringa ita itugeri kaira kwanyara ko bege tamara ko esese enyanga une kemoni na ndo gutarura mutu gucia na akorire kuyaera ngara na nyomba ngachikorara
kunarara butuku bukaera mandi mampi nani ngatua na mama ntura kawaida kama tena onde the same na mate bitingorteki indosete bono kibwa kire turiko te bible bao nangi ngyoga ndreta ko tinya ko batebi kusini secret ono bisibu arenge njira maukoro na ndo morogi tanya gasoki siri yabo nabo kumuita paka kutasoki siri iyo wasokiri ina soki boni ko na atorikire anende tiambane kererero togendera kuna kora muraria itugeri kaera na kote obroge wikingima ntari korara ntari gutumuka kuyekira makara magante bone sikire nte tukwigeria no gotindo kora abantu no kora abantu no kona abantu kai tata paka uno kuri kinyamechi paka uno ikomuso muchibu omuntu igiye gwikie na masasu kware koigeriko uge na masoesi yoka paka ikaera kuna ikira bona ontebiri esi ekebo na masoesi toko chaka wiki ngima nga ndo na tebete bono konya yabere bobe na ikira gwasoa na ikira gojoin tiangoreki tiangandire mirime bono ugianja ugeitaba tigobo morogi tigamba morogi ukabo morogi bono official tigamba morogi official yes koyekira bono magaze ko ngamariogo ayanko ngonda gutindukora abantu unango toko mujibu omuntu unango kora omuntu paka nangonja no muntu ebirenkerario onjora no muntu ebirenkererio ya abenaki tamanye gitakorose neki igakobye barimo nabura asome bino somete gumuraria kwa nga efamily no ne teta abana osene yasomini abana bakwenda university abana bagwate chigazi inchomoro nimbo atenda mwamu ntagete bana batinda itanda mogendere mutu niyo naye gocha nakona abana abawo ne abasomire amonga abonchoka bangya kunywa maru abana basoa ko bayibago abana baba chibarimo nakyo gokora namuri ko nare kwegwa gwakorera nacha nanyabika gisiri gisirinka nugo tambukirio ko ryumuraria eitibirenge bichenchi obe barimo gose uku kuyekere gomuraria mangena mariogo bangekire gento bono yaikire no koregasi kuna njani kwanyorera amasomo bondi gatobeka kwanyorera kwakorire course ya nakora amasomo tabona njake gasi kuna cha kemeremo na itira abantu nakikwari goita abantu okay abantu yoro maitega no mwanafunzi orenga kiyo ya abantu abange kero bagukwose nayo goita abantu abange nigo nana kora omuntu achari para ndoko nyora kero gwabukire mambe soka ndesa saba konyese sekwete para etachire para omuntu ese etachire para taringe etachira sugwanja kwaye itumiro etachwe nabe ne yago se yanyarebe etachwe akara yatachirwe omuntu yonkonete nabagocha umukande ngaho kwasa achari para nabagocha kuna uneseseri kwete ina kimo gutumia ese apa ko muntu goko na kiyo gutumika okay nabo tugocha mwago ese yago yigo kwa ese kurayarira sisi into kunyitumika nande amariogo bunerie kubuka amari to kunyutira amariogo ari kumuguta fojari etonye dango mayanyikira nabeko se nabeko basa kurusikari eminyoke pake ngotambukire para igari se kubira to kembe gari nari gutumwa bunie guika kyamwe ne gari iri ubusya sobusyo ya konsari naye nabo yogocha gukonsari ni sisi ya ari sisi yakwirete hano cyo gukwirera kwa wajagire gasi yo goita abantu na itira abantu nakorire kinyama narire bono aso gutindo kora karate kwarire nyama yo muntu ya nari kinyingo morare mwanju murigere bona mangana ya kongire chimana ne kinyinga narire ichi abantu aina nanda abantu abange baukumura ushakula nyama ya mtu nishakula nkwansere meteri yetu arenge mari sinaringe mari nkwansa yarenga kware ko riembe zo ngoya kamwarenge nayo wanjo yeke nayo wanjo karange lakini ekere gundete kusekere mocha ke mundu yare mochari ugundire
nande kera atinde gukora matuka tonsa ugundire ekera gutindo kuru ekera wikaroche ekera uchikonyenywa anda akonyenya gose mwago ekera wikaroche ngongiro na kimugutindo kuru muntu iginya mayu muntu gwateba ngwansiri ya ngwansiri ekana renge mali ngwansa ya renge na kiwansi sukari sukari ya bono tutaenda so kulinya tukiro wa Mwancho murigirire Edward Mugaka gonte buna bwanje tibwancho kane to kano borogi mboro na barogi mbaro. Ero mera gote bobe iro morogi urire nyama yo muntu na ndo tindo ko ira bantu. Na kimo tindo ko muntu. Otindo ko muntu tanga ne gasien kom. Ekero wa kure. Kero wa kire mochari. Ekero muntu akure tiga konte banje kina akure. Ekero muntu akure. Ekero muntu akure. Kai tata. Kai. O muro na kya. Neba no jogo. Kana ti tiga korante. Eketambe kine. Ekero muntu akure. Ekere kire mochari. Egakara mocharia lituka emero birega sene ko bangunka ase familia ndeyonsi wikomoro gya toke ase familia ndeyonsi wikomoro gya na muchomo wa Kristo mabenaki wikomoro gya toke mani mbwata bia familia ndeyonsi amuyo baba toreku mabenaki mukare baba wikomoro gya toko producer ane gonte ino se no moro gitayiro na yo moro igo muchonde bwensi familia ndeyonse wikomoro gya toko no wiki agent to ale agent ororo agent ekero umuntu yakure ekere kire mochare une miri base ko bangoga umuntu noare noade amanga sabanta babo banke mirobere ekero umuntu achukuikuru mochari ekero bachuko morentanka ngo mutomatore pole toma mariogo anka mafuta ko yakamagoko unagu ikari mochari bako musiu mubire umuntu we family ya umuntu we family ero mugutumia ne to gutumia kenda mochari ase mubiro kare kenda mocha asumu momo ati ntu na mafuta ko yaka muna bako musibi bako mwaka mafuta nwaro yo mobo ko mwaka mafuta no moko musio ko masoka umwakera mariogo ari mubiro mugima ukorire uno mubiro go ikanga ndo bato muntu ndo mungina umungina mugutumia munya to tumeka mubiro ikirenga umungino ekera ikagro mubiro ikirenga umungino muno mubiro ko mesa igura ase kyumungina umungino oyo ekera ke mubiro ikirenga umonero nande muno mubiro ikanka na kore sanduki ori goro bogeka umungina akorera nande rocha nero juwa to mubiro rocha karatiga inki umungina ho koranka mbeke bia okay umungino oyo tari ase family mu maeti lakini warakura ko ira magombo paka motho umungino yake no riribuno no yarari oyo nyantora mwa maji karama gani yangu lakini umungino oyo nigo urira unchukane sanduki pako ukora no muntu ri ujukwemiria unakwenda kwemiriare umungino akorera iga ngorota bangire bakorera sawe unchukane sanduki umungino akorera mungino mumanyiti lakini murucho umungino sanduki okonyakorera akorera akubokia magombo ngankwemiriare tengankwemiriare ya muraria na amario yakoboka ayarire amario mugobeka ya amario umungino yabwata koboka ona ria kora ngwemiri ara akurigire sa ngaki amario ya gantaraera umanya kwibangu sanduki unya bangu sanduki riga urare sanduki rigoro taringa nkorera ari na kinya me ya chengi yaiga nke baracha bange gose nekira bana ko agogete taringa nkorera ari era agogete naki ngose baracha bange baracha ba nsema ke baracha bambutulire kai tan ono mogo kabwate nakanyama kacha buyaiga eke umuntu akora kurera umaye kubura muko masaso awo enya merigo kera aristiri bakane imeye no mumwe ngo chukuri gento gete ari gatore mari ekere mururi okire ntoma itena ki nyarebe gento ta chukuri nyarebe gento ta chukuri niki igo mungina kidro cho mungina ari okonyakorera se sanduki tutamanyeti igo tukwe maki mwanju muri genta to bwati ngane Edward yakate obiro morogi na ende kero boro cho mungino chirega mutanya korro konyakorera sanduki ari go bangusega ari na marioga na gwaka se sanduki kwa makoro mungino nkwe miriaro karaiga kumbe na marioga babegete ga kurige aine Edward yakate bagote no obiro morogi kutu akore mungino makubura osawo chisono so abantu emokoraki obura mubiro ko be kunyomba osotinde kwa ekero tindekire enere gasiane bona yani tigarera egasiane nje Edward yantigarira nabwo atamara yo mwana amara yo mwana
Na bwate sindani yosona chianga. Ni chabu yetokwire cho. Nkyo korera. Ana mariogo. Amara yo mwana igwa rusete. Omwana oyo gukwa. Amara na tokora ntwarusia matumbari. Amara. Twana twanya kausha abiri yogo. Tobukana mariogo ime. Tante chabu yetokwire cho. Ne sindani yari abiri yogo. One binte kimbo bugurite kana kira matanga ari muntu yatindikiru. Akura matuka tonsi turi gatatu. Ekana ikira seke gutu. Na bwata mariogo na begite muno. Na ari kwaura gatatu. Amariogo begite muno. Ya. Abantu bono ba umubiro otindikiru. Wachira santo obutete gari. Ono abutete bali ndo mubiro. Na bwata mariogo na begite muno. Nkwaura gatatu. Okwaura gatatu. Ya. Kwaura. Ningo ritangani. Ndo nyanda ambarang ya kwenda korara. Na njingu yunde gasi ya nesi nkochi. Nyeme ngotonyorere. Na reko na nkwaro ritangani naura. Okoro uko kwanda seri ko ari serioki. Uno kwaura limo paka serioki. Aserioki. Okwaura kore compound muso kwaro kurusuko sukoro. Ngoro kinde ke gutuma no ndika nse ke gutu. Na no sana sana banta. Ninga sana bagakaba. Ninga sana bantaba. Naura rianda ari riko. Na riko ko kuna wikari kama riko. Ari ukirianga ya kwimuka. Rioki ria mere. Rianga ya guchanda abantaba. Ria kubwati gocha. Ria kubwati no kunga ria kubwati. Rioki. Nta tano ri guchande pakwa ndurare. Na kurao. Namanya kuru gwa kabiri. Sanare rioki ria njandite. Chieto boria matanga rioki ria njanda sana. Nae kwarenge gose. Rioki na ja matanga getenga buta. Rioki ria njana njikondo gochiri kuri kumbwate njikondo gochia na korete gochikorara. Ndomanya. Kana rengo kana ndomanya. Kuna ike kana kuru gwa tanga kwere no ru gwa kabiri. Okuru gwa kana tobo kendo. E compounding ma. No beke cho tunora beke choti. Ugo tobo kendo. Obeke chiko no igo tobo kendo. Paka yiga kwenda kwa tanga kiyaya. Mosa yoyo ne tutiketega. Abana bera abende nyombe yu. Lendo boinobu kora kintu achire korara. Abantu bose baganda bagotiga. Abantu bande bantiga. Una bantiga naseka ngora nateba nakore miremo. Kwatho kwaro gotanga komo weka. Muno kunkoro woto na gokoro kwenda paka chikoni. Ukoro gotanga ni rioki richanda abantu. Ukoro wakaburu bukendo ntoje korara. Ukoro kwa gatatu kwenda chikoni asabangena. Abangena abarara. Muna bakorara namanya kwimuka. Naso achikoni ari nakoresa bi. Barare. Na unchuka na batambuka na unchuka na karakire ento nakura. Ngi kwara gokora. Kirikire ento kirekieki. Nare kwa na gutambuka. Kwa na gutambo na ile step na gutambuka. Okuboka oni okoro ko paka mambi. Kana ni abwe ya kuboka na ojotabuka. Ngumyo na tambukira bwasipi. Kuna soka na ikasobo ina. Motoro kura sobo ina kona iko na rusia marari muguka. Nanya unjuka nani sobo ina motoro kura. Na makwante sindani na nyetonga gati. Ura na nyetonga na kuana. Kwa kuana ki. Na kuana enyami ntakete binda. Ama kondalia soyora. Ama kondatira goja. Ama kondatira goja. Akirobo ina igora. Muna sobo ina igoroga. Nama kurusi ndani na marari na ndi chabu ina umura igoro. No mure chabu igora ari makondalia so maraba ime. Muna so maraba mari nama ukwana ki tomera neroje. Mo bronga utrumboka. Kyogoita nzari ngoreteyo. Nebe gitare eba magena ebe naki esanduki ngwete. Mbosa yanzi kyobo bogoite sanduki enzari. Anobo na mariogo. Esanduki yakwa mariogo ari. Ne sanduki yagita mariogo ari. No biro gita mariogo inde bire ntekemo. Kuni sanduki utrumboka amarabani asane gutira gochero. Igo goika murusie umubiro gochimate mokurusi gochiro. Ya. Ngoroko. No bana ki ne banga tumetoka nrogoro. Muri gutrumboka gochimate. Pako ikiroche. Goika murusie riroche. Ndo chitoko roseri. Moi kurusi mubiranda onsi nona. Ndo kure mubiranda onsi. Na ndrocha suika roche ka muraria. Omungino yo chitokore sanduki igora. No akare. No akanyega nyirite rocha. Bara amache pata chita amache manyega nyirite. Anda bara gimbe kubeka yanga. Bara bosa. Tuko beka yanga? Tuko beka yanga. Nki. Na kibono wo jako beka yanga ule mira. Ule bosa.
Kwa kindi nabo iburi bane kina ba maokoro igo turi bose turuje na kiye kene he maokoro nayo kare na nyina bonde igo igante kane gasyagendere imwe abwate mission ende yonsa tiko kurusha umubiri na kuri ntu abwate mission ende yonsa kurusha umubiri kuri na koroga no goita abantu nere mission to abwate yoka bono ekero gondera umubiri uchire roche ari roche ntu anya kwanda rinda to yana kiengorero ne kari guchirogora kende ke kari guchirogora amarabana yani sign te yakoro kina gento ngiteta ngorote gotoka ekero umubiri guturumba sandi guturumboka gra marabasa no gutira mabaicire ayanda icire eberogoro aichoire ona marabasa no kubota sanduki mata ayanda buna guturumboka ayanda gasane guticha esima sanduki sanduki gwete egasane guticha marabari engoreri paka mune wikaroje sanduki mubere sanduki engore yatichekire astai aiga roje ne sanduki yegocha usuno umubiri bwo goso sanduki yegocha paka umubiri ori unegocha abanye rocha na banye kunyibwata rocha banye muki banya bekenke rocha nsemo na banye beka barusha umubiri ori banye beka nsiri tangani barusha ngachiri andenga abaragimba bwate bundi yabo ebundi esuti abaga abantu babikire mega uchaka te esuti te bwatikende lakini omuntu esuti te abantu ki abantu bagotinde kirije bitondo uchaka mete bwate bwatikende kuruma gatiri ko tesoniri igere bosa lakini morani umuntu kakurte ganza ko esuti ngimerosiri na bero akiri esuti abantu bagotindekerwa megate bwatikende ere bosa kurugura pakansi igonguru umuntu kage esuti umuntu wa esuti ere uno muntu kanye gukwira esuti turi kuri nyama kanye gokwe nyanga turi kuri nyama wari bakwere chiyanga mbari kuri nyama esu bone esuti kuruma gatiri kende kayingo chikobeka na thina kia nimba bwate bundi yao yanda yarosyo koma kanyora yanda yamentu kuruma koma kanyora twakorao muranduru wa chinyomba nuka chinyomba twabangari tukutochukuri mu biroria tochukubagana nande ntuko twabagana ustende roche ustende bitunuguro kusanga ndanga abara yabange batoka roche barimba batoka roche mono niyo twagachire mu muntu nyomba ketome tukutochukubagana mu biroria ezenyameria twagachire mu muntu nyomba omukulire nyama no tukubuturana omukubuturana tukubaganira mesa yago igoro umuntu nyomba y'umuntu mwana muri nyomba turi nyomba mwaho sitting room yani tingu banyora mpa mnyoke bope tukunyora nubuku murario soko gende isiko nandoirana nonturi nyomba twasene kubagana twasene gukwana moronta baroji utaturoji namba one ketoko so nyomba mwabo aste utana so ni room yago na twase room yago ndo kare tangani no kubitaga koboke sindania kaimo wetera ginsikete mirango muraria norente birugo orente bitanda orente mirango yichumu bi kokore kiregento tubaro turaita nigo tose umurango uria uyuguka twaswa nyomba igo muntu nasiye ko morogi akonyora go murango igoka murango ukora kuyuguka uno igo twaswa nyomba ende tangani erumi auto gutanganira twakubeta na mukago twarusia manyinga mwambe tese ndani mwando usia manyinga twarusia manyinga ali ayaki twarusia manyinga ali twanya beke mesa ya igoro twanya tere mesa igoro twamakoranta ubusaro twanya umurera nariki na twanya umurera no boka na boka isiko okaracha yago na ndoirane otaturoji patigete nyomba takurente moko na chano umuntu na bongo etambaro mwogatie ta inki mo eta na byogete ina byogete ana bogo sokuri rumume osoko ikisiko okuracha yago irane oso ebururare ndaroji no mbura mwogatie ndaroji kende kratia kero mwatindo kero muntu garia sandu kero matiri bagandire gocha yaka avansari mara bali ngwira na rense muntu araka na kie mara baya su kanse tumanya okay ekera mara bakwira nanse ndi tonyore ko rusho mubirense ama tukane ko mukero rusho mubire ama to ekero muntu atinde kiro litukitanga ri kaera ri akabiri ri gatatu rusho wanse ego tukuri gatatu mwiro mubire rusho wanse bachire muise ko nyoru ko rusia ali mara bara cha su kense tega tonyo kurusia yani kachinsa chukurusia tonyorire chinsa chinsa chukurusia nsanga mubwenta kurusia mubwenta kosoka kero kuruwe mbera mali obenda soka kati ya saa 8 na saa 9 ora sokero kireroje
Okay. Mwasira nyumba y'omuntu atabaruchi atabaigweti. Yeah. Mwarusi ryo mwacha kurusiania yani kubutura no umubiri oyo. Yeah. Moyire. Twabutura. Mwabwate kiro mutense ama yako irose. Ige kubate naki. Lero nyarebe. Wasaba ntombanga kwarure. Mbarenga goitire. Ande ekiwango kyaongereki. Ekiro kyaongereki. Kwa manyoko yegwa enyama kolengana bonore. Kolengana ekiro kyao. Mwabwate chairman. Ndabwate chairman. Nkiara kwa yego. Chairman ni yankulia matumbo. Ni mayoka yankuli. Na matumbo aya ni ayo kuru chabe kuruche. Sige tacho imi. Ege tacho kya yosemo kiguka. Karati amatumbo kai mwale kwacha. Roche ege tacho imi. Roja asa macha ali tokunyo. Ya. Ege tacho imi. Na kibono moko kachari ege tacho kilikora bisimentri. Na kisimenti kumoraria. Ege ndo ndose mene chumeria. Ichumeria iguka. Oko siyama no kojeraga. No kojeraga. Ichumeria iguka. Twapeka matumba alime. Ande twanye siyama yesieka. Ona maja nase kutumboka. Matumba ngasanya kunchukana mali. Ngasanya kunchukana na. Ngasanya kuisibia. Ana boko ndo bucha machi. Ibintu byajikiwe wanga gokoboka nebinyinyi. Bitari binyinyi. Ana makonda rura sama tumba ali. Ya. Matanga nebinyinyi. Mangana ali kesi kali kyana kyarere. Obucha machi. Orana nebinyinyi. Bitari binyinyi. Twate ba machare na kibona bwate binyinyi. Atari binyinyi. Ana makonde arura sama amarari. Ara sama tumbali asokire bono kosiagundire. Tiga macha tokubucha kurojo twate na kibate binyinyiga. Wende kawa amara na wabikire mari. Amara na renyo. Anya uwezi bya chairman y'ikikuria. Matuka 3. Akabera matuka 3 andama ocho kuyuje maya y'ikikuria. Chairman y'ikikuria. Yeah. Enyama eryora iwembe bibwe murunganie keroro morogine reriye. Ina rere banga nyama etengisanete. Nyama tera iwembe murungani. Yeah. Kenya manengi ande kiransa mongoli tuarenge. Kiransa mongoli mwarenge. He. Won ebintu mbire tuabere nto igumo ngakinere tu sanduki ya toge to chiara ibono. Sanare ka gusiga sanduki gatoka. Para. Na kieko nyarekana. Ngo igutore na kino ko ko muntu gwatokiro sana segete. Igo mo kweba mwati na kieko nyarekana. Ngo igutore ne getabu kya baro kyatokire. Atoko igwa. Njena nyakorra. Okay. Eke getabu gutoka, esanduki gutoka, usenyame ko muntu sokuru muntu gutoka sigete. Na watuarenge mwako butorana. Lakini twasoka abantaba mbajidi kuiwana nganyara bukwiroko bakoko. Bayitana chinkwana. Ona bayitana bongo iroko bakoko nkasiri ngo tuguto. Ngende. Ngotigen sabo. Kusina tete kuriko bakoko. Yana idina tete kenama, kusina tete kokoroke. Kwa betero ka goko. Ona de kuyoko. Kwa kagali kwa gotiko. Na gotiko. Kai muko richi sanduki yeje karu mwako kurocha. Sanduki yeje tu akore ndobugate order. Nande chiko na saba nyene. Tanyora chibesa. Nana moko na mwone. Aje sanduki nchire mwone tibu na gote kwa bero morogi. Okay, sanduki nje eji sanduki tone ti chinyinge pina tebe ni ibere. Chinyinge pi. Koma etasa mwone ti. Mete stone ti. Lakini sanduki chinyinge sigachire timende ni nache ngatori. Esi chingachire tangatori. Esi gachire magena esto akwana twabero. Twabe sanduki noera nene tenende nyasi ibekira mawa ime sanduki twakiro twakiro magena arai. Magena kuri magena stage. Angana polisi ali agapananga kachite kuchi maraba aswe kuchime nuridike ngumbu kire ngumbu ali nabo gotoka abra nabo kise nyombeyo enyomba nero magera nyomba nero yangu echikoni chikoni yangu itigwa timonyene nige abantu bonse abantu abarabaroki monta mazi chikoni iyo monta paka boni ganero nero nsago yatonwire omungu no yoko beke ta soporo gimenaro nae moyo paka bono wa mwanju murigereria mangana ya bona abira makongu mangana na marito tiatoka ndo mutu mukomoke ngwire na tuli kurende waterangara terete gokorokuna oborogi mwanju murigete atondo mutu muko tunyoro gotero oku aterete egasi yoborogi chiama chia abantu narire no goita abantu naitire monya bere nje chinse chino sinini tiatoka ndo mutu mutonyoro gotero kuginkwirana tosangenere buna togendere togokwana iga antebi nina kigoikera boni igere ntina umanyete okoba na amonyorete amanyete kanisa ime ona zde ko manyira
pastor yo maganti mu muro ya mete kanisa ime asengencho soba angetwe toka ndo mutumo goto naronyoro goteroko toska Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na kuonia chianga guna chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'erya ya netball chi socks chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kiresi Ruth ase namba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori Enyagitari ya Oasis Specialist Hospital Kisii nigekorwa obukoreri gochia asaba Kenya ao anene mono asorogonkorwa Western Kenya nechi county cha Narok, Kericho, Bomet, Kisumu na boigochinsemo gete asumu bagabwense ya Tanzania na Kenya. Enyagitari eyo nigebwate chinsemo ao buna Doctors Plaza, Care Centers na Family Medicine Centers egatiye chinde chinyinge ekero waikiraroro nigo kunyoro bokoreri bwokorengwa iliyokumanya na kirwalete X-ray, CT scan, ICU na HDU mbabwate ensemo yokuriria emechando ya maino MCH, dialysis, cancer care aseba gukorera chemotherapy na hormonotherapy mbabwate enyumba yuko bara gose theater eduka yoko ni mariogo ijune manyikanite buni pharmacy na boigo na seba kurwaria n'abantu batumuchando bwobongo gose mental health nigo bakurwa obokoreri bwebirenko byigoro biria bya ISO ngwanchira bale obwakanira kwa insurance kurwa ase NHIF Jubilee amoni chi insurance chinde chinyinge naboko batarera imeyo muchukisi ase bara ya Hospital Road angene skuru yokwegeri obobwenya ya KMTC wosoba keresime ase namba enoti sano na ibere eyemo marakabere inyayemo enoti sano isato enoti gose enoti isano na ibere isano na isato isano nemo eyemo isano na ibere isano kianda marakabere ibere Oasis Specialist Hospital, a center of excellency in healthcare. Mwase nyomba yaye haleluya egasi ya baragitata kanyana chandekire egasi ya baragitata kanyana chandekire obokendu basitata kanyeba nyarire obokendu basitata kanyeba nyarire Kutara sogo no tata kanyana chandekire kanyana chandekire kanyana chandekire kanyana chandekire tata kanyana chandekire Osibye bitondo tata kanyana chandekire Osibye bitondo tata kanyana chandekire Kobogore sanduki kanyana chandekire Kobogore
sanduki kanyana tandekire kore tinyama tingundo kanyana tandekire kore tinyama tingundo kanyana tandekire kanyana tandekire kanyana tandekire kanyana tandekire tata kanyana tandekire tena itete onyana makweli tena itete atari chipara tena karete atari chipara tena karete nyama chabanto tena rete nyama chabanto tena rete egasi ya baragitata kanyana tandikire egasi ya baragitata kanyana tandikire Sona by'abantu tenga toka Sona by'abantu tenga toka Utome biseri tena tandekire Utome biseri tena tandekire Buyamono tata ayo gantoria Buyamono manene ayo wankonyire Devini ajaga ngereza oyore na mato gerete koigure konyoro chandekire konyoro chandekire ogima baborogi konyoro chandekire ogima baborogi konyoro chandekire moiwe konyoro chandekire konyoro chandekire moiwe konyoro chandekire otarage sogono konyoro chandekire otarage sogono konyoro chandekire utome merango yabantu konyoro chandekire onye kore buno yo onchoka onye kore buno yo onchoka tocha somonene tomotogyo monene tocha somonene tomotogyo yeso yeah. Baibori bana bonzi bakanyanga basandi bana bonzi bakanyanga basandi bana bonzi bakanyanga abahi bana bonzi bakanyanga abana bamitowe bonzi bakanganga egasi ya baragitata kanyana tandikire egasi ya baragitata kanyana tandikire abana bamitowe natige toborogi abana bamitowe natige toborogi abaibori bane natige toborogi abaibori bane natige toborogi yamate yane natige toborogi yamate yane natige toborogi era igabono entirin korandia era igabono entirin korandia Inacha Ningi keragere mama Toso igoro Ningi keragere moiseti Toso igoro Ningi keragere Mumonchungu igeri bono hekero ogendete gusanga muno ntugwetera Ndizi TV obwansu bumugusi nimaite amaborio producer anegonte gitimbaze kubutoraga abu akole story yonse nimbwata bateri abantu tobenta gosona boro nande mega tima yetinake producer okay producer ne ante biri story yetegenda part tupi mbia toko no sasita
Kenda usangana into nima tumonju muligeria amabori na manga agendere togocha abantu batumena obori bakwebori sara nyarangi ontita akwebori amangana namo kimeze kira neki nyinge abantu bakwebori amangana aya nakie konyarekana akoba tigana rira kijumbe ibere cyokaga nakara togosuka omuntu naro gotinde kwasa amache riro barire ritoto obuna amatuka asa amatuka tato omuntu itatioge tigaki. Okay, onomo oyomo orio likirega baba omino no ale nare okubuli baba omino no ale ngozi torega butokwane umurali wa amabori hara yande ero ndizi TV ni Lydia wa Marani ga kiujo kijana ameniogopesha sana haki uchawi ni mbaya gake kama ameokoka ni sawa haja Mungu ampiganie nyewe. Kuna wamama wanalianga matanga ukora tu maajabu hayo leo ndio nimejua. Tikatoko ile story inaga ni nyobutori nyire party tu lakini producer ana yangani kora nere ya mumunguso tajyo ujui pono ogotero gwasokire gabo abaibori bane bakanganga ogotero kubaite koruna no asembe no gotera kwa yaterete una rengo morogi korendo toreke totaraja zo gotoreka kwaye naki otogete kanisa pefa liyo choki yago no mete kanisa ime njo komanya kwane ina iweta omanyete kanisa ngaire gatambo komanya ngumuro yakogera amete kanisa. Okay okomanya kwane kanisa muraria niyo yarenge iga ekana ebeso boragi na rosire na kore bintu na itire nyama chamdo chando siri ngate abone sikire tigana cheki niyo gotoreka kubante etono kuri nyama cheito oitira abantu baifiko ndete banuru muntu kurase familia ino karatiga emiagere ngobe tomorogi osenga kingere nakyo obe tomorogi. Okay asoborogi mbete miaka 5 good years kore class irenga kochakere ngapa irenga na jaite class 2013 kuna kara 2014 class 8 ninga chankairora eito kore tando kairora bonondueto elioro mwanafunzi no morogi ore pade wakore miaka 5 borogi ngo itete ningiteta abantu abange na abantu abange chiachari para igo no iteta abantu orugo itire na itire chiachari para ana arogire nande kore skurwa no rogeta abana isuka skuru ni rogeta abana gotware koire ibitabu konyo muno karu mungaini niyo nagachira sigetabu na tandara sanyorete buya na irari sakariria kayoko ira na ira magukoro na mateunya na nyareba gukuiga naiga tutayo tomoroge amaiso ikaje kosoma ora mariga osamariga iteka takora ndakurika kostomo kone umwana uyo we skuru otenga tate skuru amono ange skuru osomwana we barimo umwana bwange skuru bosaigo mwana tate skuru bosaigo umwana ange skuru bosaigo Mwese na kiyo umwana ulingo myakurunsa nakiyabere nakindikira mwana utike skuru umwana wabere barimo mwana chachara masaho para masakara para mwana akara kendiya sa ige umwaka igo koro umwana bwe skuru kwa tumire ama ebintu asa maskararia sa ebitawiri asa nyorta bujana na kaina gata na tandresa kairi na ira ma kwa madena kiya yaro nyabe na nyarebe isagire isibango kangese basani bamba maite no murugyo ba maite ba maite ama sakara kwa na ngoiro kwa renge aya basani bao na nkuira ko simbale bambuite class anima na abuita bana abambuita na nkuira yabo na gotandra na ira na mutaya isakari ni yanyarebe twalisiwa na twalisiwa toira pakaruche ntoko iroche kaiga twagijibeka twangata chinsimi chinsanako twalebeka twajibeka sakari lime ndeka sakari twalisiwa twale roche twakunya roche nke gwanse mali twabeka muchana twakunya twabeka muchangori kuru tatarikana twabe kurugoro tarafu tomotenga omwana oyo korero abega amaisa chakorera ostaba nomo ani abe muntu ole barimo mwana akubona ke skuru na amaisa chakorera osomana aboke mambya nke skuru tino kana skuru ya ndosiri omwana otige skuru osomwana ochande kokora matemu oso mpako ikero omwana okora kohegwe birore mwana olenge bia ya charo maisa tanya kongatia tengo batamera ono totaragenda atambe yes muntu nari muagasinyiru koroga osubuke muntu murazi okay nto agasinyiru koroga abantu bande moso umuntu toregete nando muntu gusaba tari ngambo okay mbonse batoregete lakini bande bari gusaba
Kanya goto gusaba gosoma ringana ria gubuya amasaba agakong'ete okong'eta ase amasabo ase Kristo ntware goika nigo toika ase compound yao nigo egwoka omorero twatama twagenda ase ang'ao kanya gosabera oborangeti ime oje gokwana ameni maambi notore mwago bado bantu mono omonto agocha gosaba iga ararete kare tamaete naki ararete tamaete naki ararete oje gokwana ameni nakwenda na ameni oje gokwana ameni ike maambi notore mwago nande paka riko bangite ase bari botuko tigamba tebi abanje amondigereti mubasa ko tobasa ko bange sabari abo butuko ngatigamba bange sabari mambika ndasegete ngene nyako injo koreke neke unuka nase nikubanga no tore isika ntomende nganya mambika ndasegete na kwabanga gwakura twabe kamara basomorango twakora twenda kita twabeka twakora unukubuke mama no kwende sabari no sekonde sabari yago nuke gona gotambuka mari ona gwanya tambuka iga egente getangani ibirenge birana nyumba wakomoyo tindo kanda sabari ye kwera nyomba wika into banga butuko na mambi mwana oya to tumukorera gente kete tumuire school tokora into banga binto butuko ko bange sabari ko banga umwana ngana rasina to basa ko banga butuko banga mno ko mambi banga litukeri ligima mambi yayo mukonde sabari ko banga butunga to banga butuko mambi ndende sabari yakubire kama moko enda ita moko mwenzi asepara osoya aba ayo mo bako na banga kogenda America pakanche mbange mugaso uri kumangana ko banga butuko ye bono ndo jana abo moyo ndu ko nda America koye kira buke na iri bitabu na korega siyo mwana bako balimu mwana nchoka bege nteke ngao mwana igo muntu mutaro gen short no muntu gusaba no muntu rasa masabo teneta sama masabo ore imara okay moroga pasta na to komoroga konta bata muntu musabo muntu koragira buke mosaurara utari gusaba lakini umuntu pastor agano umuntu uri ko umuntu metenga inzi ni chama sabo saa 9 no ibire tabi gutarambo ukinsabe lakini umuntu pastor yo kaborre osabore oso na ote osataro saba osobora okay tote benje tindi pasta lakini ngo sabandra amanya korara okay yani umuntu gusaba tu so umuntu bwa tu kwegena umuntu bwa tu kwegena gusaba kwa saba ya saba nanda yende na kende kana sangora kana kere nanda bandamba konkera muntu wikaso mucho nanyo mmanto gosoa kose compound oni gwokomorero ya toirana kose mburi gomoraria mburu munjo ndegere undigireti kwanya kobuki kemami onyoro muntu ugocha kona ki nakiba barero kwaraire nakirero nakiyani ngubutu nakikwara butukorero muntu uyu nakuburigo butukono nge nyumba mwago none ngisiko mwago ametena gwachandika na gwasesiwa uno mwana chande kubutukubugima paka yekera bwa kimana abana kyo mwana abogete na kirero butukaraire nakibo tukaraire umuntu nwane ngisiko namiteke yagendete namiteke yakora umaya gocha kuburike mambi tuna romo ngoza kumburi na kyo mwana araire toetani nakanje nande muraria gento na ntakwana eketwa kristinya mechi karatia kwanya konyorusi kokoro oso yani kokoroga njena nya konyoru abatoku kuno moro na nyore tu ekeronto gete kimaksudi ande ntogete yona ni ndo janga tokanguchi na swaga maigora na kaigora gesiri gora na ga bona yimno mutoto mbogete kazira ni kokonyora bona kazira cyo kondora abina guasoka nuko mroke atachi yago njeno ande igora ngurigiriti kunyasa kemuntu oro umuntu kapso mugima ini muntu ya bona aitandike unjena na ngunje na ndo bitatu esese ikabisinya ngao na bako soka ne sisere isikoga esesero bawo gali raire usete ni kurigete kuja nyomba hoinaye oninje kusi ndike like ga mego ndike busi ngurigirete munya sakire muntu oyo na mwakorwe usemo ikaraze nandrebobe natika yani nabo kono mwabando nabo kono wako utumu murango oso igora muntu yasoka kale sabe yakura ayuri gora umurigerete muntu lakini namwikaransera nandro lakini namakura ndro nasa kaigo oso anyomba una oso anyomba ndo seka na jo batende be mugune gamade nona iko nabo mo operate iko na to operate iko nekyo karo kwa bekebusi ekebusi okolengere tigambe nyanga utigande na tenga marego na bantu ngete kana kwegera kuna ikira kana gocha mwago kuna ikira segeita none ka segeita igo ngutuga manse
Una tuka mana bwata marabari nseiga na bike busi. Okay, ina kibono gotete ina kibono inkyo tabere yani ina kiyo ko chance mpaka kwabeke busie ko tabe nyang'agu ikozo kwa ko bintu bitatu. Ko intagete ko mwago ndusie gento gete mwago ni ongo na uncho na bike busi. Nayo nago tana na tuka mana ikansi. Kware ngari tigambe ko busi kwaba. Umuikuria nateba ntagete ko na nguyi yanga gete. Yanga janyarebe ndete kuye. Una natuka mana bike busi egente getano mi baba gesiri kiago. Na gisi kyo ga ankora ri kene munyomba bantu mbaro. Nara une ke usana baka naso anyomba. Ko bune ke busi. Nara naso anyomba. Nyomba sina kanyara ya mesa, ningunya gunchoka na nyara ya mesa na unchoka na narera mate ke busi neke. Moko ngobo kimatindi kuri. Ke busi kagani? Iko torri ke busi kagani? Moko ke busi kagani ya che nyomba muago. Ngonya toke mai to metsi kiaru kuru. Uino mondo. Igo o irende mono. Ke busi kagani? Azige kora ne rumume. Oika kenda ko chirumu. Oiko no yo ko rumume. Ese ya kuruma, iko kire yanga ya wenke. Use ya mukawo. Na keira ngiyo soka murangu. Ya sakali gachi. Rero mumari kiagenda. Na kiagenda baikaro charia yangi na bayira changi chibaira bachisiba. Ige kabusi yaka naro n'umuntu. Utari gete kabusi. Ono muntu. Ire gitumira no. Ndaro kabusi yaka ningia by the ningwake ningake kabusi yaka oseti kutingo jana. Nabuko ngaka indere kwangaki zo ntumo ngaka tengendo ichari. Kuna agende kwangari bali bya wasoro umumenta mina tamina asoro umume. Una asoro umuma aho nongora gento kyane nkuri ndi na tete kuri yinkore nsokeri gachinyende. Fanto umuntu narote uti nakarike muni kigacheke gani akoroge utakurugeta urugo chinyomba ryoka. Inyomba yasoro umume. Kemu kyanke agende. Kwari yanka yagenke yabura. Matuko make. Mwari mwana obura. Nanda abantu abangitari nga empari konyora mwana singinjo se barusinde bakikaera gose bakarteki. Abantu abange etware koroga. Tanyoro mwana. Nabo kuri yo mwana ando bunya nabi nabo ko bunya umorogi no munya nane ntekemo. Umorogi no munya nabi nege ntekemo. Ntekemo. Uno bangite kana so munya nabi nkwenda. Butuko na manya mabino so munya nabi ogochi. Kayo kumanyira. Nata no ko bera isi kumwaho. Quando muntu sobunya nabi ryoka. Ndome ndina kiche bese cyo bwate. Ije no ro musaro ito. Yo ngwaka no muri chibese. Ngwaka no musara. Kiro mutienyi. Chibese renga ukuri. Kwale kuria. Nchebo na kana nge mana ngori singi chiri busato. Kiro mutienyi. Oko yo musara. Kayo musaro yokuru. Musaro yo go chaiga. Kwa ko bwate biasara. Kwa no tuka. Kwa no pikipiki. Kwa rasegete. Niyo mose to agajist tuka no hoteli. Una nagure gento na kwange gento kiria. Niyo nagachie na kwange chinchiria. Nane nganja na gento kiago. Niyo na bonkwera ntukute. Osengenane. Enda kana ngine chinjiri kwanga nende rochari nsibe. Na rusinke tobe kasa account nke tuasiba. Kone sinko mi tuasiba. Na bora akore biasara ebi okora sama deni osieke okokora osieke biasara kosibe sanchiyo. Chwa tuasiba. Chwa chako bora wasike biasara. Jinde twabe kasaka. Bono faida kimanya kana asiekire duka yana ngayo musaro okurwa. Ye na asiekire duka yo musaro. Tare abe ko bate duka. Bana tara so montonde. Tonya chibese chikororo. Ke twasinyorire. Twachibeka jinde twabeka account jinde twasiba. Igo moro gino munyana bine ngentekemo. Ngentekemo. Ekero umuntu ayigwete bobe mwa mutoma so muga ngo igwande. Toma dena kwa manena ki. Ma mina kana so muga katari kwa asige na asigete. Una tora tuikiro. Maambio yango chana iga na iga. Matabe kichiri bukomisa. Oma komugweni. Abe kebesa kete. Kanto kongo mutaka mono. Matabe kichiri busano yabesa anima ma komugweni. Una go cha kubika. Toma tebi ogotingora asinini. Ani ogosuka egosia asinini. Inu momoro gete. Mwachi mwatu mugangoria. Na kibono murango mugangoria kurusha boro ibo inu mobigete. Ta kunyara. Kuzi muikoya no yoito nentekemo. Nguchana na tori. Una guiko una kwa Mario gari. Toma te surase ni ara utoke wiki yoka. Kwenda utoke wiki yamo kwaro ngure bia. Nande gando tinke nande chibesa chinde. Kwa monto ni oburemo okore asinga jamarwaire. Chibesa mukora kana cyo mugangoria gocho ba mwanyoro musara. Ya, tonyoro musara ingecha mutigarera. Inge twanyora. Igo moro gino muganga eba bugate chi connection. Babate bare entekemo.
bona kero mo gotinga rende abantu base gajiduka ingi mutajire bengi wande mobeke moni mobeke mutinga ali bengi lisi kumanya chiba chieto. Okay, ntachira sebengi muraria niki. Number 1 indate abara gintuntu bantu abatenda mwamu. No doctora muntu musinyare bogendera ira se biasara use umuntu chirara. Igege ntuki no gotaka gusaria bintu amagendero. Amagende ege ntabara ke babwato sto abwate ke nanga sobora gi nenda mwamu. Yoka. Ndo ndi magendera. Nyoka to abwate. Wanju muligereria ndo chibiro byane bigere ko ganda chiaragire chinza isato nane nimbwato moteri mwenda gukora interview nero yo muito guchigosangane. Wow. Umwanju muligereria sengenje historia ne ntambe ndokonyara konyakora rero amangana ara manga tarateba mangana ara manga tarakwana nakiatogete kanisa ime nakiatoregete naende umuntu namachite kontebina ngwasoete Illuminati. Yeah. Nanda abaiseke mbare gwasoete Illuminati. Yeah. Wow. Wese kawa ngwaganite kontate royo mengage momoro renga te bando jara se ko ngironka ngatama bubi katagati ngoni ko yamanganaye. Totaraji gukore story yao yoboro kina kiotoregete. Kunerango na kiosoete Illuminati. Okay, Illuminati yake ramna sete na watu mwiseke. Yolengo mwanjone. Girlfriend. Utwanchaina nena. Umusani we ubwanja ni babo atu mwiseko yo. Mwisoko ni gani na ngo mwisoko moto bolo nsoko balire tu. Mwisoko muya enyota isase. Ono mwisoko yo tugachiana na nere. Na tuachana nga matera ninta gitega naiga toama naye. Mwisoko takana. Mwisoko aganja. Kinde sukutore sukuru gari abungera ziri ngo sefo moto. Abona soire class 8 bono. Kinde sukuru wale bono. Torna abasani bane. Hinkire tega mwisoko yo gwita yangitori Sunday. Mwisoko yo gwita. Ole boarding. Yende boarding. Mwisoko yo gwita na gwita mutu yane. Amara pamoke. Tate ye nakiona kiagoche. Nakioroche. Ndoje mbiana agi mo basakomura. Kwa tebia abaisirende ga abaisia ono. Kingeni kiana na chichi. Mo basakomura. Na jeza kama nyina. Na ni yeye. Gogaita gangetani tankwaneti egenta begete nesigati yarenkengega akamini sikati gete kana attractive nanga ndete ka kirete akatumbo kati go jinsa ne kanyo wale bosa egendo na roche ga na etani tiga amogonka ne umutu womu ntachorera nko murangeri manda marida ndo yo gombia baisi nko murangeri yega ogocha unacha komande ngomona ki ngomodon chokango gonja ngomeninge kwa chata ndene stari ndena ki ngo tengo chole ngo changole ki chole kama tetinga tingangeti lakini ama ngane Illuminati yale botokotore dom toraire umeziko uri mwanafunzi kwa mwanafunzi tona nende class na kimone kutoka vikata kayanga hii eta mete boarding niga meta ngebone chiduko ko chisku bone reka kona mate ya ndango chara chagonchora kama tetinga ngeti na botoka enda kutoika utuko saa 5 sedem saa 5 cho tarba ke dom jibe kamaroje ngo sto mbona kia kene abanta ampare ko koramba kuruji andenga nono yamata yondoje aga sekana ande jenko mo ndenga ndaba iguru na gaseka abanta na bako amuna na bako na baseka imba sagi mo ndo moroje ndego na gaseka to kwana school yo aga ante to so kitagende aga to goji eso ndene ngochore tene ngochore ngabena soka nese mu aborende ambe keborere ndare igane mai mama iganchore kora ndare kuna tukitege siri agante tutukame na tukama iga umurare sinanyorete ntata gwiko maite nanyetero uchi nyanchanse ntamaiti asengo to asengo nyina asenkurwa ndaire katigati asendaira abaise kabanyakenie bangunchuka ine babigite yanke yamoyoke komeka meka batini urujinga ngunchuka nabari bakamanya goseka anda kwara betu no muise ko yoncherende nara berte ne bakabone kene kiranso gie kene ikabono maria ekabono bago chugonchoini ngaraba pinga ngaranka hagote ina kibo takote beti kene yago goira tane yasa konge ane tutukam nan tukato kamaiga tukabura ngato kinderoche na kioso eto bone kerwaso rocha okana seterocha nkamate ngandu si ekwende vest na retine shoti school katenga ndu si vest na si vest banga tenga ndare nsindire liguro kinsema na ndo jina macharo
chinsu nye kuminyoka lakini gatiga nabika mugiti imitemerete nyomba chiri chinkiya chirumu lakini muri rumu nabe gitune yaba iseke cyangwa chirumu sato ntobate rumu yaba iseke ntobate rumu yaba mura neru yaba ntaba nene kubante ebinka kana bama wante ebiga kama ko meso ko inge gwakara ngoy gontian angwa wante na berega ni sombori ngoreki ngwari chiu bara baskere bagaseka na baseka echemani yabo no yo bateneta kama gotebana ki esiguikire na agaya ndage totegerere ngategera kindaire nsari ndigere tigoro na akora bagandenda gitoto choini ngabakani bakama gonso kindani isiko banza isiko yabo bagansoke bagansi basomote bakangunjo bakamaganda chikwende chikamba bagansiba asomoto bono ntenya asomote gansi bire chikamba bagante bawe kali ali asta kosina sikisina desani yabo bagiri asta nko ngitabare barusio moyone batumike une ghosti ise itobe obancho ocho inekombekyo osabarusio moyo ochikorosiwe ghosti ya ko bancho ko bakiri gatano mwisuko lya karara agante gakianja tokwa una baguchugonja na gose ono yo batenete na roso kiro muyo ade kombeta ngama ate bananjire bananja bakamanya koseka bakamanya kosokia mainane amanene igora nansa chinja ikamanya kosoka kana bakamanya manyinga guite kurasa mainaya bakamanya gonsobora na bansobora bante bono oyo kware oyo mwacha nero yo krenta otari ogo ntake toso tokoire isiku uri yo muntu munga ochina barabo kuna igete akati yotika no mwisiko yo tigano mwisiko ochuri ya bantu bando bareta se kiumbe yebono kwanya kiumbe kabata ya konero yone nera nganchite ando na bwato yo yema riyo bakangari banga changa cha kuri yo muntu ensenka moko kama igo mogo twara bwanja na mwisiko kimwasaire ruminake bantu bari begotsa bwanjani rende bono mbigotoka umwanje umurige so ikirasi mbari gotwara bwanjani kuna ira na kana nyora tukaswana barabo tukabera abantu mbaro so idi ruminati bunaye ya abayiri bawo sawa sana abayiri bane watrawo mwanchu umurige mwana na mange turakwanira abasike mbaro wasiti ruminati naende kati yabo mpanjite bache baruo borori namba asoete ruminati mwancho moni nkoletere ngani yewiki gocha keto gocho kwana mange nganchere imate gwacha kwe murungani ndara akora kwandika kwe murungani nganchere asenge nchebiro gotenda akora interview yo materi mbwatega senge nchebiro mwancho murigere nganchere mbuterere borori oburi tukuria rero wiki gocha part 2 hacho tebia mange iko kwaserete kukuruse ino okawa ba manyete kwa beiro morogi ogacha komenya kanisa mwancho murigereria wiki gocha ninjinde atomurandia oyo asamenyete kanisa wikabona ko school maiga yere oseri kwa kurusobo maiga yaburi baye kumanya buna umwana yobero morogi bakamuseria sokotero kuri kwe ugari yagatena abayiburi bane natige toborogi abayiri bane natige toborogi ikire tagatero gotero uko na nki oborogi obona ubwagere tagaseri kurusobo na kiamenyete ase school ga abana mbale be school anyarete kagoita chia chari nchira abere kagokora na ende kyombeke kia barogia karo mwarenge gaiga emware korogi eri osengomera kwarenge na barogi bande chinse ya mochindi ngomera twarenge gosecha manete ya usingima ni ya gotoka mubata ya manu gusingima ikotoka saa nyamiranza to kwa nyamira nguru go salia ngomera twarenge bate banoeng Wajumuligiri tikatokoreka wana sentune tangani part 1 next week tumira na sentunde ya kabire part 2 katokwa na mange tokona nsemo yoborori asensemo yoborogi oborogi tochukokora part 2 totumago chukubwatie part ya gatatu Illuminati ga ninchindete omusubati yomo oyumaega yoko be kanisa omusubati yakamu Ndizi TV bonsubo mugusi tubwati gotena nsemo ya mtandao nsemo ya Facebook Ndizi TV News na baga nsemo ya YouTube tubwati buna Ndizi TV News ngogo cyane asentunde yo mwari yo moteli oyole ngo moteli bwe ikiri tukulia rero tosanga monere omoteli mbwata ko J Flavor ogoje ta next on stage igoto skandra ko tengera Ndizi TV ngene yo mwari tacho kukunase wiki yocha ngiora TV murigero Ndizi TV koro gimboro go semboyo okay ingentana ta so murigero ndigereti na bangi wete ingentana tenga oboro gimboro anda boro gimboro ari abantu ko babua enteka bangi te osaba bwete na masaba okorera
nimaite ngwacha no muswati oyomo